Estos son unos inyectores de Mercedes-Benz que me trajeron hoy con una falla. Un carro muy nuevo, un C300. Y miren cómo este inyector ya ni siquiera está trabajando. Sin embargo, él pulsa y cuando le chequeas aquí la resistencia en ohmios, en milihenries, perdón, el inyector número 3 marca bien, pero no trabaja. Estos podrían ser tus inyectores y te podrían estar dando fallas en tu vehículo y no te has dado cuenta porque no le has hecho mantenimiento. Y tal vez a veces sea hasta tarde porque si no le haces mantenimiento a los inyectores puede llegar al punto de no retorno. Y estos no son inyectores económicos. Yo recomiendo que le hagas mantenimiento a tus inyectores para no tener problemas con el motor. Este inyector lo que vamos a hacer es ponerle un ultrasonido para ver qué se le atravesó, qué tiene o qué defecto puede presentar. En este momento tenemos el inyector en ultrasonido, él está haciendo clic, o sea, la parte electrónica interna funciona, pero absolutamente debe tener algo que se le atascó allá adentro. Puede ser el filtro, puede ser sucio que viene del tanque, en fin. Vamos a ver qué ocurre después del mantenimiento de este inyector de Mercedes-Benz. Hice un simple switch del inyector que estaba acá para acá, el que se estaba limpiando, y definitivamente no trabaja. Este inyector debe ser reemplazado. Bastante extraño que un vehículo tan nuevo ya esté presentando problemas. Cada día me extraña menos esto. La calidad de las cosas ya no es igual. Sinceramente, este podría ser tu caso. Vehículo nuevo, ahí apenas se ve que está como disparando algo, pero no llega a tener la fuerza que debe tener. ¿Eh? Terrible. Bueno, no hay más nada que decir, más que un Mercedes del 2022 C300, ya con un inyector que no funciona. Vaya calidad la de hoy día. Vamos a ponerle la gran X. Bye bye. A la basura. Ya los habían marcado. Al parecer este estaba en el cilindro número 1, 2, 3 y 4. Este es el que tiene la X. Y este es el número que tienen ellos plasmado. A254-070-1500. Qué tristeza que sea de tan mala calidad este inyector. 0261-500-732. Con el sello Mercedes-Benz. Y Bosch. Pero, ¿qué está pasando? Nunca había visto que un inyector Bosch fallara tan temprano. Me suena como que ya hay otras nacionalidades metidas detrás de esto.